Welcome sa channel ni Nugs Music Mix. Nugs Music Mix. Habong tohan yabong nga maupay puyan, tahimik nga lugar hiton sa marailan. May dagat nga limpyongan hangin nga mabugnaw, mga tao malipayon pagkabuotan nga oray. Ang tahong nga produkto sikat habog os nga nasod, tikang hamakida begin papadara hakadaman nga bungto. Mangingisda nagkakaurosa parahan kauswagan, jiyabong nga bungto amon gud garbongan ginpaparayaw. Yabong, yabong kapital industrihan tahong, damuan grasya nga iginhatag han panahon. Yabong, yabong bungto nga aptik ngan marikon, ang tahong nga industriya nagpapasikat ang ngaran mo. Hey, hey, hey! Adobo nga tahong ang sinuba nga marasa, kabataan ngan kag-anak nagtratrabaho liwat. Tikang habaybay ngadto ha merkado, produktohan yabong kilala gud hinduro. Pagurusangan paghigugma, amuan kusoghan katawhan, bisan ano nga kakurian, yabong padayon lagi hapon. Yabong, yabong kapital industrihan tahong, haistan Visayas ikaw ang numero uno. Yabong, yabong bugos nga bungto ginahigugma ko, tahong nga bahandi garbohan sa marnonan. Yabong sa markilala ha industriya han tahong o green muscles nga nusaini nga importante nga kabuhian. Makidabe kagahon pala nalusad na habalay, may dara nga balde ngan sako nga surudlan, maguhulathan manarahong nga tikang hakadagatan. Bisan mauran o mapasoan adlaw magsasakripisyo, bisan ginbubutlaw. Tao nga negosyante han tahong, nanginginabuhi pinaagihan panahon. Tikang hadagat ngadto ha merkado, makuriman ngan bisan mabutlaw duro. O kilabas na may kwarta nga sigurado, tahong matambok, tahong nga presko, palit na kamo ka
may piyesta o may okasyon, damuan sugingan na palit hintahong, nalilipay good an akon dughan kay paguliha balay medyo paldoan kita nantanggal an kabutlaw. Salamat ang Ginoo, ang grasya nga hatag kakurian ang kinabuhi nagkamayada. Hinlamrag ako negosyante hantahong, nang ininabuhi pinaagihan panahon. Tikang hagagat ngadto ha merkado, nagpapakuri para may kwarta nga igo. Tahong nga matambo, tahong nga presko, palit na kamo kay baratongan prisko. Marasa nga sura labi na ko na adobo, pwede tinola sinugbangan barbecue. Ang tahong nga sura busogud kamo, ang prisko nga tahong maupay nga negosyo, pangabuhihan po bibiro, marangal hinduro. Hey! Sarayaw na mga ikasiko, mga negosyante, tsak-tsak-tsak, kitangan magkalipay para tanggalan kabudlay. Nugs Music Mix.